Dor ku nos ta riparando ku nos ta haña señal djafó ku tráfiko no ta wòrdu tuma na serio. Pakiko mi ta bisa esaki? Uno, nos organisashon komo Vereniging Rijschool aki na Aruba, nos ta e úniko organisashon ku tin mayoria rijschoolnan komo miembro i nos tin mas di seis aña kaba den vários komishon ta yudando, ta pushando pa drecha tur loke ta regarda rijbewijs, rijbewijsexamen i tráfiko en general, no ta hañando e atenshon manera debe ser. Manera ku bo sa, Aruba a wòrdu geshòk kaba e siman aki ku e promé aksidente fatal ku a trese atrobe tráfiko den un lus ya no bon ke digamos. Dus a base esaki i tambe nos a ripará tambe den e reunionnan den formashon di gobièrnu Nos no a wòrdu yamá pa ta parti di e formashon di gobièrnu komo ku anos ta un di e stakeholdernan hopi importante ku ta regardá tráfiko, pasobra e ta enserá tambe ku e situashon manera ke ta aki i manera ku Sentrale Bank a bisa ke ta afektando e ekonomia di nos pais i tambe e servisio ta bayendo dia pa dia mas atras. I tambe nos ta riparando ku e organisashon KPA, ku ta Korpspolitie Aruba, no por handle ku e departamento mas. Si bo wak e sifranan desastroso ku nos a terminá aña pasá, ku nos a kaba kasi na 9000 dalmento, e ta demasiado pa un isla chikito asina. Bo wak otro sifra di kuantu aksidente fatal nos a tin aña pasá, tambe ta demasiado pa e isla. I kòrda nos ta un isla turístiko. Nos no kier pa e turista tin e e e gevoel ku bo sa ku Aruba no ta safe mas. Pasobra bo no por bo no por hür algu gina bai riba nos karetera i yega bo destino sano i salbo. Nos tin problema ku nos infrastruktura. Nos ya kaba ku tin hopi bòrchi bal poní, hopi bòrchi ku falta, hopi bòrchi pa dia ta wòrdu gedal, tambe pinturanan mal pintá, kaminda mal trahá. Dus tur esakinan ta agregá un tiki peso riba e presupuesto di e pais i e kostonan. Otro kos ku nos ta wak tambe ku nos tin ku sinta na mesa i dialogá ku tur e kompania di seguro ku awor ke eindelijk ta un free for all. Ora bon tin hopi hende no tin kapital pa bai den beroep riba sierto uitspraak ku tin durante aksidente ku nan ta di akuerdo kuné pasobra nos no tin un nationale ombudsman pa tráfiko onder andere. Dus tur esakinan ta afektá bo pais. I si nos wak sifranan, mane esunnan di Openbare Ministerie ku ta mustra bo kuantu boete a wòrdu partí, dikon tin tantu boete a wòrdu partí dor ku hopi hende no ta kore sin rijbewijs? Dikon e interes a baha pa buska un rijbewijs? Esei ta bin di e servisio ku e departamento di examenrijbewijs ta duna. Aktualmente nos a manda siman pasá un karta na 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 korpschef señor Arnhem i tambe na departamento di rijbewijsexamen ku nan a yega bin ku un dos kambio den den e maneho di di examenrijbewijs pa hasi dos kambio sin konsultá ku nos i ku tin konsekuensia riba e servisio. Awe trobe nos ta haña informashon ku atrobe tin otro kambio ta drenta sin ku nos mes no ta wòrdu konsultá. I nos ta haña esei un falta di rèspèt pasobra nos ta un gesprekspartner ku mester wòrdu tumá na serio. Otro kos tambe ku bo tin ku tene na kuenta ta ku mas e servisio mai atras, mas e interes ta baha pa buska rijbewijs. Nos a kaba ku Kuerpo Polisial tin tekort den personel. Nan ta hasi nan bèst bèrdat pa hasi kontrol ku e kos aki, pero si no tin e kontrol debido, pasobra nos ta duna solushon tambe, kòrda bon, nos ta trese krítika so. Nos ta duna solushon kon pa trese mas kontrol, kon pa trese mas personel. Dus manera bo ta wak tin hopi punto trobe ku nos por keda nombra djawe te mañan i nan sa. Pasobra bo por bisa ku nos tin kasi seis aña ta batiendo tur kaminda pa nos por haña e atenshon i tambe nos dis e atenshon so pero pa nos tuma akshon. Pasobra nos por keda papia riba e problema, trese solushon, pero si nada no ta wòrdu hasi e kos ta bai di Guatemala pa Guatepeor. I ku tur e konsekuensianan, zowel pa e komunidat ku mester su servisio pa haña su rijbewijs, sektor komersial, pasobra mañan ku bo trahadó mester e rijbewijs en bo hañ'é pasobra e servisio ta total los, e ta bai afektá nos ekonomia. I asina nos por keda nombra keda nombra mas i mas problema ku e tráfiko ta trese ku nel. Problema tin na granel, pero nos mester sinta si na mesa. P'esei tambe nos ta nos ta bin ku e rueda di prensa kinan pa hasi un apelashon na e gobièrnu nobo i tambe na e parlamento nobo. Manera bo siñor nos tin poko parlamento yòn nobo ku a drenta parlamento i nos tin tur konfiansa den e minister nobo Arthur Dowers. Nos sa ku nan ta bezig ta instalando de kone, pero djaki nan kaba nos ke ya hasi un yamada di please ban wak un dia nos sinta dialoga mas lieta posibel, pasobra nos ke tambe pa e gobièrnu vosifera ok kiko bo sta bai hasi pa trafiko. So pa wèl ta den e plan gubernamental ta poni ku e parti hustisia ta wòrdu duna atenshon, pero ya e no ta wòrdu trafiko no ta wòrdu menshoná ku Hopi palabra of hopi ta bisa uitgebreid kiko e plan ta eigenlijk, kiko nan ta bay haci. Anto esey ta loke nos tin gana di haci sa. Si nan ta tum'e na serio y cu locual cu anos ta bisa cu nos ta kere cu e gobierno aki ta tuma e e e e e e asunto di trafico na serio, pero tambe cu nos lo sinta na mesa, cuminsa cu e dialogo y cuminsa haci e trabounan necesario cu mester worde haci.